Wasyamsi wa duhaha. Wal qamari idza talaha. Wal laili idza yaghsyaha. Wan nahari, aga si? Idza jallaha. Nengka wenni narekko pettangngi. Magaro? Makke ko pettangngi, artinya di dalam tafsir namanya isyari, tennia pettanna wenni makkongnge, neke pettanna atie. Kemudian wan nahari idza jallaha, narekko polei apatiroanna Puang Allah Ta'ala namanya tajalli, matajang maneng ke riolona, manessa naita harangnge, manessa to naita hallalae. Narekko pattasufui makkedae, ko pappiki makkedae makero, makkeda pattasufui haram. Napakkua cakkana naita iyaro akkasolanna tellae makero. Nih. Jadi kita pakai tasawuf yang seperti itu, bukan tasawuf pappajangeng. Ya, dua tellu ero tau yang dipelajari ilmu batin. Ilmu batin nagurui, melo mite sampai kepada mukasyafah. Jadi, na yaniro mukasyafah ero, itu namanya tajalli, yarega ilham pole ko Puang Allah Ta'ala. To? Tapi tenna ilham Erik tenna. Pa ilham Erik kamo, tapi tenna pa iyaro. Betul pabbereki Puang Allah Ta'ala tanpa teori, tanpa kurikulum, tanpa apa, ndak, memang ada itu. Ya, yang bisa menimbulkan itu adalah kebersihan jasmani dan rohani, kebersihan makanan dan minuman, kebersihan pakaian dan tempat dari hal-hal yang tidak halal. Iya. Na de'gaga dimita sangadinna atinna to mapaccingnge. Anu nattanroni Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, ki Puang Allah Ta'ala, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Tanralangi denre iyaro anu engkae wettunna labu ulengnge, labu mata essoewe, tapi denre makkedaki iyanaritu arahnya mawaqi'in nujum, iyanaritu akorangnge dalam ilmu ulumul Quran di, iyaro korangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Makkeda ero pattafsirewe kata anzala sibawa tanazzala, ya, anzala yunzilu tanzil ni. Anzala yunzilu tanzil, nazala yanzilu inza, anzala yunzilu inzalan. Ya. Kemudian nazala, tanazzala yunzilu tanzilan. Bedana ro di dalam tafsir begitu ya. Jadi ko ulumul Quran makkeda, iyaro Korangnge turungi poleki sesena Puang Allah Ta'ala ila sama'i dunia. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Ya, berarti satu kaligus. Jadi kalau anzala, tanazzala, berarti turun secara sekaligus, ya. Lalu kalau anzala yunzilu inzalan, iyanaritu turungi secara sekaligus, kalau tanazzala secara berangsur. Makanya di dalam Suratul Qadri, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Itu sekaligus pole ki sesena Puang Allah Ta'ala ila sama'id dunia, engka onrong ritella Baitul Izzah. Menurut to. Kemudian dari situlah tanazzala alaihi Jibrilu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ala hasabi al munasabati fi hadzal waqt. Ayenaro narampe Puang Allah Ta'ala makkeda bimawaqi'in nujum. Kemudian, wa innahu laqasamul law ta'lamuna azim. Majeppu iye tanroewe maraja. Jaji tentu engka Puang maraja pakengkai. Maraja elona, maraja yamaneng-manenna, de'na pada-pada to ripancajiewe. Inarimakkuannaro majjello'i lao ri arajangenna apolengenna Puang Allah Ta'ala, nennia asukkurenna hikmah engkaewe nappunnangi Puang Allah Ta'ala. Sekedar pammase pole ki Puang Allah Ta'ala, napanurungi atanna iyewe akorangnge denre. Ya, buttinna makkeda Puang Allah Ta'ala ayat berikutnya, "Innahu laqur'anun karimun." Innahu laqur'anun karim. Majeppunna iyewe akorangnge karim. Iyaro kalimat karim iyanaritu yase'na ritellae al-judu wal ihsan. Alabongeng, appedeceng, abbere. Kaminang mariase iyanaritu al-karim. Biasa bettuang idi malabo. Di? Jadi kiakko rini dibettuangi malabo pa akorang. Terpaksa degaga bahasa diseppake laingnge, makkedaki, "Innahu laqur'anun karim," ibettuangi makkeda akorang malebbi. Nanti munri matu sampe sifa'na akorangngero, maka maga alebbirenna. Itella denre Al-Karim, narampe anre gurutta, Imam Al-Azhari, makkeda ismun jami'un lima yuhmadu. Isellae Karim, iyanaritu isim, aseng, paddeppungengngi sininna anu ripojie. Jadi, akorangnge karimun yuhmadu. Magi naipoji korangnge, kilalenna korangnge engka hudan, engka bayyinat, engka ulumun mutanawwi'ah, engka hikmah mutafawitah, engka iya manenna asenna simpulna paddissengengnge pole manekki akorangnge, bukan dari filsafat. Ko pappilsafat makkeda sumber, segala sumber ilmu adalah filsafat. Filsafat itu tidak pernah menemukan kebenaran, hanya selalu mencari kebenaran. Jadi ko pappilsafat i tauwe, nah, itu tidak ada kebenaran. Baru cari, nah, belum ditemukan sampai sekarang. Belum. Jadi apa yang dikatakan selalu ada bantahan. Magi, Pak, memang belum benar. Toh? Jadi begitu ya manusia. Niki rekko lisu telo ki akorang ndak. Itu namanya al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Dari makkuannaro akorangnge, pe Puang Allah Ta'ala, fi kitabim maknunin. Koi ri lalenna kitta maknun. Jadi, aga yaseng kitabim maknun? Kadang ri gurutta, apa kami pada, jangan saya yang bilang. Saya selalu katakan makkeda anre gurutta, magai, paya deiseng, dipagguru ma nengka wisseng. Belajarnya dari mana? Iyanaritu polekki tulisanna to panritae. Takko isse basa taccedde, cedde mi. Mega to salah aga, tapi ya, ko sala pale nadampeng Puang Allah Ta'ala, Pak. De jattungke pasalai. Dongo mettomi, ha? Ya. Dongo mettomi, ha? Jadi, makkitangngi kitabun maknun. Iyanaritu kitab samawi. Iyanaritu engka waji riatepperi Taurat li Musa. Agapi? Zabur li Daud. Agapi? Injil li Isa alaihimussalam. Jadi, Al-Quran iyanaritu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Di fi kitabim maknun. Itu penafsiran pertama. Kedua, kitabim maknun fi lauhim mahfud. Lalu imunrie, la yamassuhu illal mutahharun.